Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alvin. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ubing kami pa'y idi pinanawan na kami ni tatang, gapu iti sabali a babae. Gapu iti dayta, nagimula ak iti gura, kan sakit tinakam kan kuana. Ngam dimteng ti gundaway, anapakawan ko ti amak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Alvin, dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nanang, agan-anad kayo kumakanayon ditoy. Agsubliak manan ijay syudad. Ay unay kalakit din ay anak ko. Napigsaak pa'y. Si katirumbeng nga agan-an na di jay syudad. Unanang, amuyo matun kanyak. Trabaho laan ti pakakumkumikumak ijay. Numaminsan, rumwar kami mat kadagiti gagayam ko. Uminom kami man, ngamjay saktulaan nga inom. Nasaya at nukasta anak ko. Kanayon mo nga anad ang tabagim. Ayun gayam, nakunam idi kada kami ngayam amom ti kaayan ayat mo. Ang awan mo't iyaw awit mo. Ni nanang mat, di kay madanagan. Umadanin, nanang. Siguro, kalpasan ti 2 bulan, agawid ak manin ditoy. Kadwak tumatan. Sige, namnamaak dayta anak ko. Kaasi kayo matngarod no sipod ubing kayo kat pinanawan na kayo ti amayo. Wen, ngam nagagat ni nanang. Iso nga oray awan ni tatang iti din nami. Napadakal na kami ni nanang iti nasayaat. Kasta ka di? Wen, agasam ngay. 5 kami alalaki. Agmaymay sa ni nanang anang padakal kada kami. Ha? Bilibak matiti inayo. Nasingpat ni nanang. Saan nan a pinilit ni tatang amang tad iti sustento kada kami. Tasigun ka ni nanang, kabalan namat. Naidumduma mati kinasingpat na no kasta. Aywan gayam. Kaano nakngayam amo kadagiti kakabsat mo nang rona iti inam. Di ka madanagan. Apaman ang makasublit ay may sa akatrabahwak. Si kamot ti may sublat nga aglib. Agawid ta ijay probinsya. Taiyam amo ka kaninanang. Alvin, kumusta kayo matan ka ni Merna? Ayos lang tamat. Planok nga ron nga ipasyar ijay probinsya. Katuan yam among matan ka dagiti kakabsat mo, nang ro na iti inam. Huwan nga rod. Nabayag kayo matan nga agayan ayat. Ngam di mo pa inyam amo iti pamilyam. Huwan nga rod. Asa na balay? Apaman amayam amo kadakwada. Planwak matan ti panagkalay sami. Nasayaat no kasta. Maragsakan ang iti dayta nga imbagam, friend. Daytaman ti ururayak nga ibagam. Agyaman ak. Naibag nga oras yun, nana. Adda kami nanang. Ay na, maragsakan ak unay taimay kayo anak ko. Ay naimbagmat nga oras mo balasang ko. Maalaag tugaw ka. Agyaman ak unay, nana. Ay na, nagpintas matan tagbali na manugang ko. Ay katuan nanang. Amo yung maten. Nalaing nga agpili da ito'y anak yo. Bala, agina na kayo. Talaak man diyan sa ganak a merienda. Sige nanang. Nasingpat at talaga ti inam Alvin. Nalag-an ti riknak kan kuana. Dahil ti planok ita nanang. Agkalaysa kami kuman ka ni Mirna. Ay katuan na anak ko. Nasaya at dayta a plano. At damat tandaan anay nga ornong ko. Nanang. Kayat ko kuma. Nga inton aldaw ti kalaysa ka. Adda ko man ni tatang. Ha? Kayat ko nga oray iti espesyal nga aldaw mikin ni Mirna. Kat maimatangan na kuma. Ang mabit lang anak ko. Napakawan mo ka din ti amam. Nanang. Nabayagan na napakawan ko ni tatang. Kinapudno na. Kayat ko ang makita. Ha? Aging gaita.
At dapay laan kanyak ti contact number nga inted idi ti kumpare na. Kaya't ko nga awagan. Kumustaan? Kan salubsudan no sa dino ti ayan na. Ngam awagak to, inton makasubli kami kan ni Mirna ije syudad. Ala, addakan ka dayta anak ko. Saan ka mat alapdan? No kayat mo ako mustaan ti amayo. Sapay la ko ma, tadalat ta itinasayaat akasasaal. Nangag ko tinagsaritaan niyo itay iti inam. Ha? Nagsingpat na talaga. Awan makunakkan ko na. Nasingpat ni nanang. Isung awan pa kadanagam, no isu ti agbalin a katugangam. Ngamin, masigurado nga agkinaawatan kayo iti amin abanag. Ti may sapay nga ugali ni nanang. Saan ama nagimula iti sakit tinakam? Wen nga rod, naku nanapay. Asapay la kumakano taadda iti nasayat akasasad ti amayo. Manmano ti inaakas tangag panunot. Un nga rod. Isu nga uray kas jay ni tatang mi a babaero. Nagasat kami. Taadda amin ang kankwana, tinasayaat nga ugali, ti may nga ina. Hello, Hello, asino da itoy? tatang. Di ka di mailasin ti boses ko. Ha? Alvin? Un tatang, siyak da itoy. Kumusta ka matan? Damag ko, adda kayo matlaan dito'y syudad. Ayos lang. Wen, anak ko. Adak ita dito'y syudad. Agbibiyag ngagmaymaysa. Ha? Alvin, ang mga no adda oras mo asumarongkar. Umay ka kuma dito'y ayan ko. Sige tatang, adda oras ko. Ibagayo lang ti address yo, ta umayak. Agyaman ako na anak ko tanalagip na. Si kakid di matatang. Malipatan kayo ayamat. Naimbaglaangan, tasaan kayo ang nagsukat iti numero. Wen, tanam na maag ngamin nga awagan nak. O sige nga ron tatang. Urayan dak dita, ta umayak. Tatang, adda kami. Kadwak ti kaayan ayat ko. Ni Mirna. Mirna, isu ti amak. Isu ti imalaak iti kinataar ko. Naimbag nga oras mo, balasang ko. Kastamat kada kayo, tata. Ni tatang, 50 ti taonan, ngam saan amadlaw. Wen nga ron, kaslag taw-tawan lang iti 40. Ang awan nakmat. Ala, agi na kayo. Tadain saga nakapagsasangwan tayo. Mangan tayo, kan agpalamiis tayo. Agyaman kami unay tatang. Sigurado ang magustuak ti inluto yo. Kinapudno na. Mailiwak matan iti panaglutluto yo. Di kagdana ganak ko. Ita anaamuan nyo no sa dino ti ayan ko. Umay kayo latta. Anytime, ilutuan kayo iti anyaman na kayat yo. Nagpintas meten ti kaayan ayat mo, anak ko. Una, tatang. Nalaingak mat ang nagpili. Akas kada kayo. Husto ka, anak ko. Nalaingak met anang pili iti inayo. Isu na lang, tanagpaabakak iti sulisog. Tatang, No sana kuma nagaramid iti sana nasayat idi. Naragsak tay kuma asa nga pamilya nga aging gayta. di yun panunutan day jay tatang. Anya nga ron ngay. Katawan mo ti tawa perpekto. Tinapatag, kat nakaamiris kayon. Ket pagyaman ako unay, gaputa kasta ti kapanunuta manak ko. Ket kumusta maten dagiti kakabsat mo? Ayos dala ang matatang. Kinapudno na. At damten bukod da trabaho. Kasta ka di. Ket sika, kaano matipanggap mo apan ang ikalay sa iti kayan ayat mo? Adaan ka matan iti trabaho. Ikalay samon. Narigaten, sapay nagpintas. Kinapudno na tatang. Day tapay ti may sa ama kagapo no apay asinapol kayo. Takayat ko. Nga inton aldaw ti kalay sami kat maimatangan nyo.
Kasta ka di. Kaya't mo asawan, plano yon ti agkalaysa. Wan tatang, iti kabiitan a panawan. Agkalay sa kami mutan kan ni Mirna. Nasayaat nga rod no kasta. Kaya't sapay la kuma, tasan mo nga aramiden ken kuana, dagiti kas iti nararamid ko idi. Nagubing matan tila nga ti amam? Wan Mirna, ubing nga talaga tilangan ni tatang. Saan ngamin ang naparigat iti trabaho? Kasta ka di. Isumatla na tataar ng ka. Si kakid dimat. Ang awon nakmanan. Ngam, pudno day tanak ko nam. Nagubing tilangan na. Saan amadlaw nga adamutan edad na. Nakigtutak edi nakitak. Kasla manong mulang. Pasig lang amin ang nalalagan ti trabaho ni tatang. Isu akas jay tilangan na. Isu asaan ang nakaskas daaw. No apa e pinanawan na kami idi, gapo iti babae. Ngamin, babae iti umasidag kan kwa na. Kasta ka di. Tinapatag itak at nakaamirisan. Ken may pamaysa na ti agbalbalyo. Ngamin, dadakkel kayo matan nga anak na. Hello, tatang. Hello Alvin, anak ko. Kumusta kayon? Ayos lang, tatang. Nasayat no kasta. Ang mga nusan kayo abisi, umay kayo kumaditi pagnanaedak ita. Ha? Apay, tatang. Nagluto ak namin para kumakada kayo. Kasta ka di. Ay na, agyaman ak unay, tatang. Ngam nag-out of town nak ita. Awagak ni Merna, isulangan ti mapandita. Kasta ka di anak ko. Katuin ibagam nga umay naalaen da ito'y sidahan ngayon lutok ta sayang met. Sige, tatang. Umay kamin to sumarong kardita, apaman ang makasubliak. Alang aroden anak ko, agan anad ka dita. Tatang, kastamot kada kayo. Ne, sigamot gayam day tamasabat ko manong Alvin. Kunak no nag-out of town ka. Diyak ngamin makontak ni Merna. Isu ang nagsubliak kadagos. Ay, wan. Nakitak ijay tiyandaan idi kalman. Nga adda kadwa na alalaki. Nataer dya lalaki. Dinamag kuno asino. Kat kuna ni Merna asigod akachachat na. Anya? Sinalabay dya lalaki. Kat napandan. Inagkanpay dya lalaki Tigarang ganjang a babae. Nalabit nga insukat na kan ni Merna, manong Alvin. Awanan, tatang. Diyakon makontak ti cellphone ni Merna. Kaya't kadi asawan da ita nga insukat na kaniti lalaki. Anak kita da kaduana. Tatang, inayat ko ni Mirna. Katjak ipagarop, akas to iti aramidan na. Kalaat da ito tatang. Ala, anak ko, bay amon. Nalabit asan anapudnukan ka. Naglakamot ti panangisukat ni Mirna kanyak. Awan mo't ti amok ang nagkurangakan ko, ana. Maawatan ka, anak ko. Ay, dayta marikrik nam ita. Nalabit akas tamot tinarik na idininanang yo. Idi pinanawan kayo a pamilyak. Tatang. Katima ko na kanak. Baybay amon ti kaya nayat mo. Tadumteng tuken kat isabali pa'y ababai at talaga aparaken ka. Tatang. Anak. Kaya't kung hagsubli ka da kayo a pamilyak. Ipalubos mo ka di. Tatang. Numaawat na kapay ti inam. Kaya't kung hagsinubyan kami. Adamat basit urnong ko. Ang mabalin mi apang rugyan iti basit a negosyo. Sige, tatang. Sapay ko tauman nugot ni nanang.
Ala, awaten kalakay. Tanyang ay ngarod kat nagkid daw kamutan iti pamakawan. Bakit kan lakaytan? Iso anas kan nga agtinulong ta. Agyaman no kasta bakit. At basit nga urnong ko apang rugyan ta iti basit a negosyo. Lakay. Alvin, adda kami kininanang mo amang andingay kan ka. Gapo iti litay nga impaay ti kaayan-ayat mo. Tatang, Ala, anak ko. Ikarigatam alipatan daychay akayan ayat mo. Dumteng tuken ka ti sabali manen nga ayat. una nang. Awan mabalin ko. No di ti manglipat kan ni Mirna. No pa'y nalidayak. Naragsakak latta. Gaputa na urnos kayon kan ni tatang. Nalidayak may papanken ayat, Mr. Lonely. Ngem naragsakak, gapo tamakitak anaragsak ni nanang, iti panagsubli ni tatang. Alakastan, to'y pagayam mo, Alvin. Agyaman ak pagayam Alvin iti diti apakasaritaam. Aklunem nga insukat na ka ni Mirna. Ngem kas iti nakuna dagiti naganak mo, dumteng tulata ti babae aparaken ka. Ket kadananang kentatang mo, sapay la kuma, tagtultuloy ti ragsakda. Isuda ti agbinulig iti biyag. Ita, tanataengandan. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti nagan nga Alvin, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran, kanitimat direksyon, Virgie Paclay, computer recording technician, Leonard Ributazo, ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbiag ita, kat manipod iti pagayam tayo, nga agpailinged itinagan nga Amalia at taga Baguio City. Ako nana, Dear Mr. Lonely. Naragsak kami nga agasawa, nga uray awan anak mi. Ngem jak ninamnama, adum tenggayam kanyak tiliday. Bueno, papagayam, intay mandenggen ti pakasaritaan ni Amalia, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lalaki ti impas ngay mo kasinsin. Adan di taabay mo, oh. Wen, kasinsin. Narigata na ka nang ipasngay kan kwa na. Naimbag, ta normal na ta. Wen nga rod kasinsin. Ay na, adan anak yu kanila kay mo. Wen, kasinsin. Apalan ka. Gaputa adan anak mo, kasinsin. Alfred, nagpasngayan ni kasinsin Arlene. Adaan-dan iti anak kanila kay na. Nagasat da dan anak da. Lakay, apay nga tanga aging ga ita, kat di tamutan maadaan iti anak. Innam atawuntan nga agasawa. Anyangay nga ron. Nalapit at talaga asaan ta amadaan iti anak. Diyak kaya tagpakita iti doktor. Diyak lakit di maaklon. Nuko naan na may saak alupes. Saan na nanaskan nga agpakita tayo ti doktor. Nugasat ta ti maadaan iti anak. Dumteng tulat ta dayta. Hangam no saan, nalabit akas ta talaga ti gasat ta. Ne, nakaturog ti kaanak di ta idana ah. Wan, kay papaigdaklaeng.
Italamanen anak kapasyar ka dito balay ti kabsat mo, anak kaw. Wan nanang, nang rikapak pay lang ija istor ko, takayat kayo asarong karan. Kailiw ko ti kaanak ka. Bay ampay laeng amaturog. O baum to inton makareeng. Imbag pay ti kabsat ko, tadan anak da. Ngam siya, aging gaita, awan pay laeng. Orayem lata, adan to lata. Kaanon to nga ta, nanang? Basta dumteng to lata. Ay, uray ni kasinsin Arlene, nagpas ngayon. Siya klaangan ti awan pay anak na. Ubing ka pa'y mat. Iso ang maadaan kayong tumot laeng iti anak. Urayam laeng, Amalia, anak ko. Ala, gawid kan anak. Ang mga no agdanag kan kanila kay mo. In-text ko kan ko nga dak diti balay ti kabsat ko, nanang. Imbagak ayuray naklabiit, tagsango kaming to amangan. Sana bale, tadamot day talinuto yu ayawid ko. Tapno saan kanton nga agluto pay. Day tamangan laeng ti aramiden yaw. Nanang, no, ada anak ko, umay kay to nga tamot iti balay mi, tapno agaywan iti apo ko yu. Katuan kabayatan asibibiyagak, tumulong aklata kada kayong agaywan kadagiti apo ko. Kaano akto nga tanga agsikog? Ay, unay kan aya. Nyalakit din, ikabil mon iti eco bag day ta inlasin ko amakan, ta agawid kan. Ang mga numabisinan, ti asawa. Mangantan lakay, naimas ti luto ni nanang. Nanganakon, mangan kalatan. Sa dino tinanganam? Nang restaurant kami kanira mo nakatrabahwak. Kasta? Ay, imbagam ko mga rod, tananganak kon ija ayan da nanang. Sayang pa'y dayto'y taraon, tasaan mo't gayam amakan. Inaklangan ipakan iti aso. Ala, tapnaawan makunam. Kaduan ka na mangan. Basta di kan gumurgura. Alfred, maturog tan. Masapak pa'y ngagringin ton bigat. Agluto akit armusarta. Kastamot ton tibalon mo agtrabaho. Ne, adaawag ko. Mabit lang, tasong batak. Hello? Apay akas niya eh. Naskan ka di nga umadayo amang sumbat iti cellphone na. Di na ka di kayat amang ko ti pagsaritaan da iti mawag. Asino nga ta ti mawag? Asino di mawag? Tanaskan pa'y amapanusong batan iti ruwar? Di may sa akong parek. Apay nga inawagan na kakatrabiin. Kwa? Saan ka nung kami na makaturog? Alaki din, maturog tan. Nakaturogan ni Alfred. Aginaya da ka bumangon. Ti cellphone na. Alaak iti abay na. Adita, naalakon. Kita man no asino ti kinasarita na itay. Apay anaskan nga umadayo amang sumbat iti awag na. Jack ma-open ti cellphone na. Ada password na. Itaman pa nga ada password ti cellphone na. Idinto ta sigud mat amalo kataklat ta. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh. Adda ilimlimod na kanyag. Ato yan ti balon mo. Ado ti insaganak asidaan. Saan akong ngagbalon? Taadamang pakan kanyakin tun pangal daw. Asino? Katrabahwak ni Ramon. Kasangay na itangal daw. Ngam siyak lakano ti ilibre na iti pangal daw. Ay, imbagam ko maadagos. Tasaan akon nagluto pa iti balon mo. Kanam tulat ta daytan. O ala, ina ko nagpulas ta sumra ka kun iti trabaho. Agduaduak ka nila kay ko, kasinsin. Kasla da ilimlimod na kanya. Adan samot ng babae na. Gapo ka dita kunam anaskan nga umadayo amang sungbat iti awag na. Kan ada pa yan password ti cellphone na. Kasinsin,
Tapno may kat ti panagduadwam. Di surutam iti nalimad. Ha? Surutam iti nalimad. Aging ga ija opisina da. Kat orayam manan arumwar iti opisina da no lunch break da. Nga agpapan iti irurwar da iti malam. Kasladyak maaramid ti kasta, kasinsin. Penkam no pudno ti atap mo, wano saan. Iti kasta, may kat ti panagduadwam. Jak aramidan ti kasta kasinsin. Mamati akasaan nga agaramid nila kay ko iti kalukwan. No kasta, ikatem ti atap mo nga adda babae na. Mabalin ka di ti gumatang. Anya ti gatanga, miss. Ada umauawan. Aha. Hello, Alfred, sweetheart. Imayak dito'y ayan nyo. Ngamjak ka mo no sa dino ti balayo dito'y. Apay anapan ka dita. Kaya't ko lang makita ti asawam, sweetheart. Pumanaw ka ditan. Agsubli ka ni ti dagos mo. Urayan na kitay. Okay, sweetheart. Bye. Manang, amom ka dino sa dino dito'y ti balay ni Alfred? Alfred? Amalia tinagan ti asawa na. Ha? Kwa, jak mo. Apay, anya ti kasapulam ka ni Alfred? Kaya't ko lang amaam mo ti asawa na. Sino ka kadi? Kapin anom ni Alfred? Sige, ibagakan ka. Kat sikan ti mangibaga iti asawa ni Alfred. Masikog ako. Anya? Masikog ka? Juan? Siyak itan ti ayayatan ni Alfred. Kat naragsak, gaputa maipaayak iti anak. Idinto ta ti asawa na, kat lupas. Ano niya? Taday ta, nairikap kong to istor ko. Mapanak itamot lang iti opisina pagpapayan ni Alfred. Apay akas to'y, nagpigsa ti panagkabakabak. Akas lakayat ko ti agikis nga po iti gurak. Nas nga na matakwatak ti kinapudno. Aday jay akarla kat babae ni Alfred. Ramon, naimbag ta nakita ka dito ruwar ti opisina yo. Ayan ni Alfred. Kwa, Amalia. Ramon, si kati kasi nga dan agayam ni Alfred diti opisina yo. Mabalin ka diti agdamag? Adda ka di babae na? Kwa, umay ka. Saan adito iti pagsaritaan ta, Amalia? Mapanta iti restaurant, ta ijay tangag sarita. Diyak na yung pag-arop aliputan na ti asawa. Idi pay lang a binagbagak ni Alfred, Amalia. Kaya't nakano ti maadaan iti anak. Iswaday ta. Idi naamam muna ni Carla. Tinutupan na maten. Ramon. Ngam pagkalmaam la ko matirik na, Amalia. Di ka agdardarasudos. Nga agaramid iti kontra kadakwada. Taamangan nuad adda aparikot ti ipaay na. Diyak maaklan na ito'y Ramon. Nakainuman mi idi ti grupo da Carla. Iji anagam amuda ka ni Alfred. Pagamuan, tanamwak nga dagaya man relasyon da. Nagsakit, Ramon. Kasla diyak maklon. Ang pang-asim Di mo ko masasawon ka ni Alfred. Asyak tinangibagakan ka. Uwan, Ramon. Katagyaman nagtaimbagam kanyang tipod no. Andan ti manglilipot. Amalia? Manglilipot ka! Awanan kay di bain! Pastrakan nakpay. Anya ti parikot mo? Sige, agsilatan. Pumanaw kan di ti balay. Pakawanan nak, Amalia. Anya ti aramid agtapno Saan mapakawanak. ka mapakawan? Pumanaw kan! Amalia? Alam, dagiti kawas mo ta pumanaw kan di ti balay.
Adda karbungak dito'y balay. Gaputa balay taado na ito'y. Nagbanugan taado tinagastos dito'y. Amalia, Katsi ka! Adda babaim! Isungawan karbungam nga agna dito'y. Kadyak kayata makadun na timang nilipot na tao! Amalia, pangaasim ka, Magda. Ay, una yan. Kunaknoan niya tinapasamakan ka. Tay mag-agsabaan nga inawagan na ko may dito'y balayaw. Nana, Apay akas na tirupam. Napuyat ka kadian nagsangsangay. nanang, pinapanaw ko ni Alfred dito'y balay. Gaputan na babae na. Nakita ka mismo niya babae na taimay dito'y. Ah, anya? Nagsina kamit ka ni Alfred. Iti anya aga po ang nagbabae iti asawam. Gaputaging ga itakatawan pa'y anak mi, nanang. Katnay jaya Carla. Masikog itan. Anya mo ti asawam. Nanang. Kasna siya kabalan. Pagkalmaam tirik nam anak. Natural ang nasakit. Talino ko na ka ti asawam. Ay gampang nga asim. Tadi ka agar aramid iti pakadadaulam tumatla ang iti udi na. Nanang. Ay ala, bayamon ti asawam. No apay ngamin ngaging gaita. Kati ka maparaburan iti anak. Dahil ti makagapuan ng babae ni Alfred. Nagsakit, nanang. Hello? Sino ka? Sorry kalangan, Amalia. Gaputa di na kan ay ayatan ti asawam. Siya kitaan ka ay ayatan na. Kat masikog ako. Anya? Sorry. Ngam saanon nga agsubli ni Alfred kan ka. Hoy! Garang ganjang a babae. Uray agan ano ka. Kabit kan tulat ka. Aga-agaw iti asawa. Ti awa ng bae na babae. Sige lang. Agragsak kayo ka ni Alfred. Nang saan kayo ang mapakawan? Napan ko kinasaritan ni Alfred, kasinsin. Napana ka mismo iti dagusda iti babae na. Nakasaritak ti agnagan iti Ramon iti opisina da. Taiso mati ko nam agayam na itay. Anya tinapasamak iti panagsarita yo. Kaya't nalakano ti maadaan iti anak. Apaman na maala na ti anak da ka ni Carla. Adaywan nanday ito eh. Agsublikan ka. Kat umadayo kayo dito eh. Kasla nalakat ikastang ibagbagana. Kaya't nalakano nga ibagaday taken ka, idi pay laeng. Ngam maamak, taamangan nuguraam. Talaga akagura ko, nay. Tiyak mapakawan. Kasinsin, kasanon no agkid daw iti pamakawan kan ka. Kaya't na nga umadayo kayo. Akaduamin to ti anak da iti kabit na? Saan? Agsina kami laengan. Tapno mamaminsan ti sakit. Kasinsin? Ano makisinubyanak kan ko, ana? Kat kabalay minto ti anak da iti kabit na. Paipalagip to lata kanyak ti kinagulibda. Iso amas kay kayat ko laengan. Asaan kami nga agsinubyan? Nagpasngay ni Carla, Mr. Lonely. Kat imadayo kano akadwa na ti anak da. Gaputa nakasarak iti lalaki abaknang. Ita, kayat ni Alfred tagsubli kanyak. Ngem jakpay inawat, gaputa nasakit latta kanyak tinaramid na. To'y pagayam mo, Amalia. Agyaman pagayam Amalia iti daytoy apakasaritaam. Pudno analaka ti mamakawan, ngem narigat ti manglipat. Nupay kasta, sapay la kumata maikam iti sabali agundaway ti asawam, tapno mangrugi kayo manen. Ala, palagip manen da ito'y karagiti addaanen iti asawa. Aliklikan kuma ti sulisog. Tati sulisog, dadaelen na ti pamilya. Ditan gagayem tinaggibusan, ti pakasaritaan ngayon patulod ti pagayam tayo, ani Amalia ti Baguio City. Dito'y programa tayo, Dear
Mr. Lonely. Inyornos para iti script kan direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami itinkay panang tarabay. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Alaysa. Adinan dinakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Natalged ti trabahok iti maysa nga opisina dito'y lugar mi. Kanayon ama kumikumat. Dayta ti makagapo no apay anaasema kadagiti online a produkto. Daytoy man ti nakisalaysay ita. Tabarang makaibati iti adal kadagiti padak adumdumheg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Alaysa. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Donna, rumor ka di. Saan manang? Inton aldaw arumwarak. Mapanak iti nagaplayak iti trabaho. Barang maalak mo ten. Nasayaat nga rod no kasta. Barang mauray mo tay in-order ko iti online. Pang kusina, pang salas, kas kadadad dumapay ang mausar dito'y balay. Apay ngamin adinak pay laimbaon ang mapanggimatang iti sentro. Ang mga no adamanon perdi dagiti i-deliver daken ka. Nawan mo't siguro ading ko. Ang mga no na iranalaang mataan na perdi dagiti in-order ko iti. Kita ang dagiti si Marsaro no, nagpipintas damat, saan ka di? Makamu ka man laangan manang. Mala, awato mo to'y kwarta pagbayad mo kadagiti parcel ko. Narigat no maladawak iti opisina. Bawas sweldo no kasjay. Sige, aganad ka nga rod iti dalan mo manang. Agyaman nakading ko. Sige, nakangarudan. Ibagam tulatan kadananang anapanakon. Sige manang, ibagak po. Break time yan, Alaysa. Intay nag-lunch. Wan Jumel, orayan naklabiitan. Ilepas ko lang ang tar-aramida. Anyaman nga minan day aramida maya. Ay sus, kunaktupay kat. Madama manin nga agur order ka iti online. Ado nga min dagiti nakitak anala ka. Iso anagurderak. Ang mga numaibusanak no sa anak pa lang agurder ita. Ala, orahin kan. Ngam kita ma. Ang mga mabiktimada ka met dagiti scammer iti online. Saan mat siguro? Naanadak mat kadagiti pagur-orderak. O ala, umay kan. Nakapili akon. Urayek tulaangan ti pan naka-i-deliver da. Ay, sapay lang ko ma. Ta saan ka mabiktima iti kinaisem mo nga gatang iti online. Awan pagdanagam. Sa anak to ang mabiktima. Gaputan na anadak kadagiti pagur-orderak ng online. Maalakit din. Mapantan ag lunch. Punasam ti panagdandanag mo. Gapu iti panaggatgatang ko kadagiti mailaklako iti online. Oy, friend, kita am dagitoy o. Nagpipintas dasan ka di? Anya ngay dagita, friend. Wow! Nagpipintas matin agamit apang kusina dagita. Nanggatangam ngay. Kaya't kumatikas na. Naibus nga minan dagiti ginatgatang ko a kutsara, tinidor, kas kada kutsilyo iti balay. Jakmat nga rod masango ti mapan aggatang. In-order ko lang dagitoy, friend. Kay dil-deliver da lang itay bigat. Ay na. Nanamayon ti biyag tayo a busy. Taidanon da amin ng akasapulan tayo. Wan nga rod, friend. O ala, isurong man ket dinon nagurderam kadagita. Kaya't kumati agatang kadagiti mausar iti balay. Ay, katuna. Ang
May sabalik man ti saritaan. Apay, awan ka di pa'y plano yung agkalay sa iti kaayan-ayat mo? Manumat ten atawan ti relasyon nyo. Adnan, friend. Ngam agor nung kami pa iti pangrugyan ni. Nga oray basit laang abalay ti maipatakder mi. Ay na, nagmayat ko man no adagla ko iti balay iti online. Taiso laang ti gatangan mi kin ni Jomel. Anya? Manang, si Mangkot ang dagiti parcel mo. Atoy jak pa linuklukat ang dagita. Ay na, agyaman ang ading ko. Ang marumbang kumaalino ka namon tapno makita no adda damage dagita. Mabainak mo't taon mo't imbilin mo. O sige, dua talangan amang kita kadagiti in order mo. Ay na, sigod mo't alokatan nyo latan no adda parcel ko. Anya ngamin aya dagitoy manang. Di mo ibaga apang kusina man ang dagitoy. Saan? Bado kan sapatos dagita. Sige, kitaan taman. Sigurado ang nagpipintas. Gaputa na pipintas mat dagiti impose da aladawan da. Ay, sapay la ko mamanang. Ala, kitaan tangarudan dagitoy in order mo. Italaman na makapasyarta. Alaysa. Naragsaka. Gaputa imanugot kang agpasyarta ita dito mall. Katwan Gaputa masapul mat nga ikanta iti panawan ti tunggal may sa kadata. Ala, pasyarta na ta. Kalpasan na. Mapantamangan iti may sa restaurant dito'y mall. Apay, di mo kaya tiag shopping? At data lang arudan dito eh. Gundawaya man tiag gatang kadag iti masapsapol yo, di balayo. Saanan? Nakagatang akon iti online. Kasta ka di? Ala, ag-grocery ka lang arudan. Imposible apati dagita, kat in-order mo iti online. Katwan mat, naka-grocery akon iti online. Anya? Pati makan? Agtalag ka iti online? Sigurado ka nga rod, kadag iti gatgatanga mi jay. Isa para mo nga minan ti ag-grocery. Saan mo't amabayag ti aggatang iti grocery? Ay, adday ta ka man ako nakon. Awan ka dito pa nagtalag mo kanya. Amok ter aramida, Jumel. Ala, kaya mga rodan tinaibagag. Ala, ituloy ta nga rodan tagpasyar. Apaya nagbayag kay JCR. Itay pa nga inyigda dagiti order ta amakan. Pasensya kan. Addala na kisarita kanyak, iso anabayaganak. Ala nga rodan. Agtugaw ka ta mangantan. Sige, manganta nga rodan. Nagpintas mo't kanti isa mo, alaysa. Apay, anya ti pakaragsakam. Pakaragsakam ti imbaga ti nakasaritam? Wan, impakita na ngamin kanya ti laklako da a house and lot ijay Amerika. Anya? Amerika? Wan, kayat ko agatangan. Gaputa na lakalaang mat. Nalaklakatan ton amapan ijay, no addan ton sang bayan tabalay. Sigurado ka itiday ta? Apay, amamom ti aking kuko itiday di abalay? Saan mo't kiti? Nagkari nga ipakita na iti online day di abalay nga ilaklako da. Agawid ka nung aminan dito Pilipinas dagiti akin kukwa. Iso nga ilako dan ti balay da. Ay, jak amo alaysa. Ngam kasla jak mamati itiday ta. Pagkampay nga umuna, nupod no ti ibagbagaday ta nga ahente kan ka. Di ka agdanag. Talaga akas ta ti aramida. O alakit din. Ituloy tan timangan. Agbaawan dagiti makan nga in-order ta. Anya? Adda ilaklako da balay di Amerika ko naman ang alaysa? Wendo na ading ko. Kat nalakalaang. 750,000 laang. O, naglaka. Iso ang kayat ko agatangan. Naglakamot tano bilang pudno day tamanang? Kasla imposibleng samot akas ta ti presyo da. Kat ije abroad day ta. Menos presyo ka nung aminan. Gaputa agawidan dito'y Pilipinas dagiti akin kukwa. Namana. Ay nadikan kumuntra ading ko. Numagatang ko day di abalay. Addan ton pagbakasyunan tayo. Anya? Ay, makamu ka man laang manang. Ngamne, aganad ka kadagiti
tao apagtaltal kam. Adu itan dagiti manang gundaway at tao. Laglagi pam kumadayta. Adto yung nagiti order yo, sir. Madam, idisuklatan dito lamisaan. Agyaman kami, Nelma. O sige, mabalin na kami na panawan. O sige, Ma'am Alaysa. Maditi pa nagkita kanyak na dya servidora dito restaurant, Madam Alaysa. Alam, mangan takit din manong Jason. Kalpasan na. Pagsaritaan tati may papan itibalay nga ilaklako dagiti amom. Oo, talaga ka di nga interesado ka gumatang? Wan manong. Talaga ang kayat ko agatangan day di abalay. Nagpintas ti impakitam kanyak aladawan di abalay. Nagpintas agraman aglawlaw na. Wan, madam, bayan nyo, tulungan kayo. Tapno na parpartak ti pan nakaiproseso ti gatangan nyo abalay. Sige man nga rod manong Jason. Tulungan da, tapno magatang kunday di abalay. Anya? Ag-down ka iti 350,000 kunam, Alaysa? Wan Jumel, nakasaritak ti akin kukwa iti day di abalay. Isuda ka nun ti makaamo iti pan naka-transfer tinagan ko iti titulo day di nga house and lot. Naglaka ka matan amamati kadakwada, Alaysa? Di ka kadi agamak, nga amangan no al-alilawan da kalaan? Saan mo't siguro? Pangaasim ta sumuporta kalatan kanya. Ikarik, kalpasan amagatang ko day chay, agkalay satan tumutan. Alaysa, sapay la kuma, ta saan ka maisagmak? Gapo iti kinalakam nga agtalag, kadagiti saan mumot nga ammo at tao. Ay na, danton balay mo di Amerika, friend. Apaalan ka? Kuma, at damat masarakak akas itiin lako dakin ka. Ilaklako da pay laang, friend. Saan ko pa'y anagatang? Ang amom? Magagara na kun makakita iti personal iti day di abalay. Kuma, makapanak tumot ijay, tapno makitak met. Akat, anya nga iti kunadakin ka? Kasano kabayag nga orayam ti titulo? Aguraya ka no iti makabulan, friend. Itanda ka no kanyak, apaman ama i-fully paid ko. Ket, nadamag mo ka di, no sa di no ti lugar da dito Pilipinas? Visayas ka no, friend. Ay na, nagadayumat gayam. Sapay la kumangerod. Saan da ka alukwan, Alaysa? Saan met siguro, friend? Patsik apod no matdagiti amin ngayong bagbagada. Malakit din, intapi agmerienda. Break time matgayaman. Iso matlagayam amarik na kung tibisin ko. Anya tinapatag nga ibagam ako nam, Nelma? Nasao nga ni Manong Jumel kanyak, ti maipapan itigat-gatangam a house and lot ije Amerika. Wan, pudno day ta. Ape ka di, agdwa-dwa ka kadimat amagatang ko day chay. Sa anak ko man amakibiyang iti daytoy abanag. Ngam adda nga minadamag ko akabarbaro a modos dagiti scammers ita. Anya nga day ta. Akaba ulanda ka no amang ipakita kadagiti peke a dokumento. Tapno mapapati dalaang ti maysa a tao. Kitaam daytoy aladawan. Daytoy kano alalaki, kat leader dagiti scammers. Ay napanagkunak saan mat siguro akas na ni Manong Jason. Angam kita akmanday ta aladawan. Oh, adoy, kitaam ti cellphone ko. Imposible. Amangan mat no inalaan na kami laang itiladawan kini Manong Jason iti na minsan. Iti pa nagkita may iti restaurant apagpapayam. Alaysa, social media ti nakaalaak iti dayta aladawan. Kita nga, awagam dayjay a tao, kat dawatam ti pamanaknak at talaga anagatang mun dayjay a house and lot. Adda insenda kanyak, titulo dayjay. Ipaprint ko laangan tapno adda kopya. Awagam kit di dayjay a Jason itamot laang. Kat apaman nga maawagam, iyuman mo dayto iti masaknan, ama kaamo kadagiti kakastoy alegal.
Ay na, madanagan ak matanil ma. Sige, umay ka. Kuyugan nak nga rod amakisim narak iti day ang tao. Ay na, talaga madanagan nak. Sapay inruar ko aminan nga urnong ko iti bangko. Ala, agrubot ka nga rodan, takuyugan ka, itamot laang. Awanan ba inday ti alalaki? Peki matgayam nga agpayso dagiti dokumento. Manang Alaysa, pagkalmaam ko mala ang tiriknam. Wan na agpayso, Alaysa. Inawaga ko ni Jomel akabsat ko. Sigurado nga umayon dayjay ditoy. Nagloko mo't ng dayjay tao. Saan mo't gayam apudno aditoy ti balayda? Awan mo't gayam pulos makaamuken kwa na ditoy. Wan nga rod, nalaing anang limlimo dayjay a tao. Saan pa yun ang maawagan di cellphone na? Pudno lakit iti imbaga ni attorney itay. Naskam ka manang Alaysa. No apay kat namin anamati ka iti dayjay a tao. Diyak ngamin impagaro pa kasto iti pagmanagan ti amin. Napayagan nga arapaap ko ti maadaan iti balay jay abroad. Impagarup ko lakit din no dayto yan ti sungbat dagiti inararapaap ko. Ngamsaan matgayam. Ala, husto daytan. Umay kayo. Mapantayo pa'y laang iti restaurant. I-text ko laang ni Jumel, tapno ijay ti pagsasarakan tayo. Nakadanon tayo dito'y balayo, Alaysa. Sige. Agawid kamin kininal maakapsat ko. Agsarita tanto laangan iti sabaling aldaw. Kaguran ang kadi, Jumel. Tanya ko mati ekspektaran. Maragsa na, gapo iti kasdeng inaramid mo? Diyak mat nagayatan tinapasamak. Siyak pa'y nga ro tinaloko, saan ka di? Naloko ka, gapo ta nagpaloko ka. Jumel. No kumangaminta dimngeg ka kadag iti pamagbagamin. Adayo ang mapasamak ti kastoy. Napukaw amin ang nagrigatan ta adwa. Kasano pa'y nga rod amatuloy ti plano ta nga Kalaysa. Ikarigata kabirukan na dya tao. Tapno subject ti kwarta napukaw ko. Ikarigday ta, Jumel. Basta di na kumamot ka, Gura. Ay, ayatan ka, unay. Kadyak kaya mapukaw ka. No talaga nga ayatin nak. Dimngeg ka kumakanyak. Kasano pa'y nga rod ama sa pulam day dya alalaki. Panagkunak. Uray ti pudno anagan na. Di na imbagakan ka. Ibagam no anya ti kayat mo nga ramid. Tapno mapakawan na. Nagdagsan ti barong kung apoy tinapasama. Jak amo no anya ti sawag, Alaysa. Bayanak kumapailangang panunot itay. Nasakit anak mat. Gapo iti di mo panangipanag kanyak. Sige, agawid kami. Kat sapay la kuma. Tapag nakmam da ito'y anapasamak. Pakawanan na kuma, Jumel. Manang, adati gayam mo. Pinastrat kon dito silid mo. Gaputa mo kadi mo kaya ti rumwar. Sige, ading ko. Agyaman na. Oh, anya ti ibagam, friend. Friend, nadamag ko ngamin tinapasamak ken ka. Kaasi ka mat. Manon nga aldaw asaan ka simsimrak iti opisina. Mabainak ka po iti napasamak, friend. Kasla marunawak iti bain nga agparang iti opisina. Impaspasinday agkulakit din. Ngaddanton balay mi iti Amerika. Ngampeke matgayam da iti awanan bain nga agnagan iti Jason. Nga rod, friend. Friend, kita am da ito'y aladawan. Isu da ito'y iti agnagan iti Jason. Saan ka di? Uwan. Natiliwan dagiti pulis. Juan, friend. Ay na, nagadugayam tinabiktiman na. Ay na, amom friend. Mabutangak paikid din agurder iti online. Ang mga numaipadak matkan ka. Ay, agbabawi ang gaputa nagtalakak iti da iti tao. Gapu iti da iti napasamak.
Nalapit ang marakrak matan tinapintas alinangan mikin ni Jomel ang kayan ayat ko. Ang bababawi ka talaga, friend. Gusto ti ko na ni Jomel. Naloko ang gaputan nagpaloko ang. Jakon na subliti na pukaw mi akwarta kini Jomel, Mr. Lonely. Nasakitanak iti kastaunay. Gaputa na pukaw ko tinabayag nga inornong ko akwarta, kastamatan ni Jomel akaayan-ayat ko. Nakiwin na suwas kanyak ni Jomel, gaputa mabuteng kano nga amangan no maulit tinapasama. Ita, nagbalbaliw akon. Ket saan ako na yan ang mapatpati kadag iti makitkitak iti social media ang mailaklamo. Jak pa'y nalipatan ni Jomel, Mr. Lonely. Ket mang namnamaak nga agsublinto matlaan kanyak ti lalaki nga inayat ko itinapudno. Kastan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Alaysa. Alaysa pagayam ko, agyaman kami iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Saan adakas ti agarapaap? Ngamrumbang met a panunutan tayo, dagiti wagas tayo. Nuumno kadi, ti panangragpat tayo, wenno saan. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di dinagan nga Alaysa, adi na dinakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kinitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.